Neka kweli waye mngwana nge fier ya ukamba leo akolonizewe na Ifarantsa, be iyo aibu hahe ya uka pvumoja, ya ukamba wa Maore wake pvumoja na wa Komori. Na hambie sirikali ya Farantsa basi, wadunge imafundi na imaduktera, rangu imafundi wa dini, wasomesao i Kur'ani, rangu imaimamu walio harimwa imikiri, hata imafundi wasomesao harimwa enseignement général Farantsa, apvi Maore, wawarose mbio warege Komori. Ringalie mba zimadarasa zo kazidjo balwa. Ringalie mba zilikoli zao zo kazidjo balwa. Yo nde message nikusa. Assalamu alaikum watukufu. Ngamfanyo video inu ili nimdjibu bwana Mandhi, ikao amba inu wa Shimaore. Tsifanya droit de réponse vavo be tsifanya shizungu. Mana discours yahe yatsongeza nimdjibu wakaifanya shizungu, be wasi tsi wazungu wasi wa Komori. Vavo ngamfanyo i, ngammbeleshe message inu. Amana Monsieur Mandhi afanya video pvo juzi, akoonesa uka waye kana uparo unga mhono, au utia shime ikipu ya boli ya Komori. Amana nge estime ya uka i wa Komori, na idaula ya Komori, wadjo pvendza warumie i sport, warumie na i utamaduni, ili wakolonize i Maore. Donc, harimwa video zangina tsena, waye Mandhi nge oneso uka atukiwa zaidi. Le fait ya ukamba ngapvo wapvandzi wa Maore wadja wa participer harimwa i concours ya nyora yaka Komori. Na majoueur ya boli wa participer harimwa ikipu ya boli ya Komori. Ndrongoo zo kasimdjibia, nge estime mba iyo kaka lazimu zike haya namna iyo, parce que wa Komori wao wadjo pvendza wa coloniser d'après lui, wadjo pvendza wa coloniser Maore, donc, kapvatsina namna wa Maore walazimu wa soutenir culture na sport Komori. Donc, apvo bwana iyo waye nge oneso pvanu mba waye ngedjihisi mba waye Mfarantsa rahana yo Wafarantsa wao swafi wenyewe, selon zi discours zahe. Donc, be waye, harimwa zi video zahe, arudi afanya remarque. Aremarque uka imapvayazi yo na imikiri yalio Maore, imamu walio harimwa imikiri yayo na imafundi wasomesao harimwa zilikoli za Kur'ani, wao wala Wandzuwani na Mwali na Ngazidja. Donc hahe, ndrongoo ika isimdjibia, mana apvo nge oneso uka, ngeona mba i dini yamvahisewa na wadjeni. Mana nge estime mba wa Komori wala harimwa imasiwa yabaki wao wadjeni hahe, selon lui. Donc waye ndrongoo iyo ka isimdjibia, hata nge idénoncer. Be ngapvo na ndrongoo iduwala, kaesheledza mba i mafundi wa hodari, wasomesao harimwa zilikoli za Maore leo, wao wala Ndzuwani na Mwali na Ngazidja. Basi, haina namna ndrongoo dénoncer, amba i wa Komori, ngwarenga kwasa kwasa na wamvahise Maore. Basi, neka kweli waye mngwana nge fier ya ukamba leo akolonizewe na Ifarantsa, be iyo aibu hahe ya uka pvumoja, ya ukamba wa Maore wake pvumoja na wa Komori. Na hambie sirikali ya Farantsa basi, wadunge imafundi na imaduktera, rangu imafundi wa dini, wasomesao i Kur'ani, rangu imaimamu walio harimwa imikiri, hata imafundi wasomesao harimwa enseignement général Farantsa, apvi Maore, wawarose mbio warege Komori. Ringalie mba zimadarasa zo kazidjo balwa. Ringalie mba zilikoli zao zo kazidjo balwa. Yo nde message nikusa nimbeleshe yo bwana Mandhi. Nimwenese ukamba baanda waya wana waya uka wa Komori wasende Maore. Mana ngedjihisi mba waye mzungu. Maore ya wazungu. Be yo tsi ya wa Komori. Basi na wadunge mbio imafundi walio harimwa zilikoli Maore, walao harimwa imasiwa yabaki, warege hao. Ringalie mba likoli zao zo kazidjo balwa. Wassalamu alaikum. Marhaba. Assalamu alaikum. Bonjour, j'espère que vous allez bien. Je fais cette courte vidéo pour répondre à un certain Mandhi de Mayotte qui prétend être plus français que les vrais Français. En effet, dans une récente vidéo, il disait que jamais il ne soutiendrait l'équipe nationale des Comores parce que, d'après lui, l'État comorien aurait, à travers la culture et le sport, un projet colonialiste vis-à-vis de Mayotte. Donc, il pense que l'État comorien, à travers la culture et le sport, voudrait coloniser Mayotte. Dans d'autres vidéos, il dénonce la participation des artistes mahorais dans l'émission Nyora et l'implication des sportifs originaires de Mayotte dans l'équipe nationale des Comores. Et ça se voit très clairement que ce mec préfère être colonisé par la France plutôt que de soutenir ses frères comoriens. Dans d'autres vidéos, ce monsieur Mandui a fait une remarque très, très intéressante. Et je voudrais lui adresser un message très particulier. Monsieur Mandui a dit dans ses vidéos que la plupart des écoles coraniques et les mosquées de Mayotte sont dirigées par des fundis qui sont venus d'Anjouan, de Mohéli et de Grande Comore. Mais il a oublié de mentionner également que les enseignants de, il a oublié de mentionner que dans les meilleurs enseignants de l'enseignement général à Mayotte sont venus d'Anjouan, de Mohéli et de Grande Comore. Et donc, je voudrais lui poser cette question de savoir, est-ce que lui qui se sent très, très fier, qui préfère, qui est fier d'être colonisé par la France plutôt que d'appartenir à l'Union des Comores, est-ce que, à travers cette remarque très intéressante qu'il a faite, y a-t-il de quoi être fier ? Voilà ce que j'ai à dire à monsieur Mandui. Merci.